Y golygfeydd yn dweud y cyfan y dyfarnwr Bryn Markham Jones yn arwain y ddau dîm allan i'r cae a'r cwpan yn disgwyl yr enillwyr. Cwpan cynta'r tymor yn ddomestig fan hyn yng Nghymru. Cei Connah yn erbyn STM Sports. Cwpan gyntaf cael ei chwythu gan Mr Bryn Markham Jones. Hwna'n uchel ar golwr yn ei gwylio hi holl ffordd. A mae Gwael fel i momentum o mynd â fo fewn i boie. Marcus Jones ar cyfle cyntaf clir yn y rownd derfynol i groesio neu ergyd i fewn a'i chwipio hi! Mae Gwael! Mae o'n gwybod sydd i ennill yn y gystadleuaeth. Bacare o arbediad da, mi oedd o dan bwysau gan insol boie. Ti'n mynd i fi eto, ti'n cael cic, dyna mae'n gael. Owens, chwipio hi mewn, edrych am Wild. Hawdd. I Mike Wild, mi oedd y croesiad yn berffaith, oedd y peniad yn well. Cei Connah 2, STM Sports dim. Dim newidiadau ar yr egwyl. A Cei Connah ar y blaen o 2 gôl i ddim. Diolch i 2 gôl Mike Wild. Wel, y gôl nesaf. Dyna sy'n bwysig, ond hefyd i beidio amddiffyn mor dyfn a nath o yn hanner cyntaf na. Insol! O'r dechrau gorau posib i Cei Connah. Cyrraedd Bacare. Rwy gyfrwng Callum Bateman. Bacare, sgiliau godidog unwaith eto gan Bacare. O tapaliw di'r cerdyn melyn i Hermon Johannes. Bacare, cyrran! Arbediad campus gan boie. Dyna'r chwiban ola yn cael ei chwythu gan Mr Bryn Markham Jones. A mi oedd pŵer y tîm o uwch gyngrau'r Cymru yn ormod i'r tîm o gyngrau'r De Cymru JD. A Cei Connah ydy enillwyr Cwpan Nathaniel MG 2020.